bila sini media person sono da kini cuma rasa kai sono kawas kami bagai sini sanam cuma kai sini 26 asram mari constitution ni sini da songkor aba bono cito de borman kai betul kilo tanai omas no 19 tarik bini tamnai bini no form nangai bebak no khamthamaka sungtina khamma bagai bono mungsari me apono sungja mansak bini suksuk sungri me apono sungkini jaman tei sungkini je oro jara tongai sung 10 taka 20 taka aba sini ete baki ro jara sini cipra mota wari ro sung 10 taka 20 taka suni bono rang kiri kisar nai khali jakka au no ge sung je jara nai sung jotono sung khakma yaparo hamba yaparo tinaro sung so phaiman jakka sini 26 asram mari constituency ni blok committee vice president sini brong nang sini mama subol sing tai blok ni committee no sini taku development tai TWF ni district secretary sini kusum titi prajo tai TWF blok vice president sini brong nang jukina tai treasurer bukuk bina bukuk mo bandaka tebo tongo sini da person song sini da nondo song tai kongwa sini TW member song tai sini UF ni sini omut song ba mo ni member of kongwa tongo song bhai sini borong ni dukho ba borong ni khakama dorbo song borong ba baksa song logi ba pano adora bhai ba sini borong kicha song bang no kongwa ba bhai mano ge song borong nanya he song bhaika awan bagai song sini nong media bisinte song sanam songo sung suto oro tene sung media nung sanang themaya sung sini naharmong aba sini tipra motha aba sini bobar naharmong sung suto election khena bagaya sini naharmong gai sung sini tipra sato khona sung tungman jora aba sugya jora sung dukho ba haimya jora sung logir woi manthungma to sung logir woi sung khanjake thani abon sini naharmong an bogo sung sini tabang liman bomaya ba sung sini oro bongno khungo thamani sono hambai ani je adong ro phai suba mani tamani bagai coba khate nang o coba sumane nang bahai mato Ramo kami itu kalau no de odolno jokono sampai janago anu sugia jaro ko kisah khala no je sudah meni am boy bono sampai janago